Saya sugestikan Anda untuk rileks dan nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Perintahkan kepada seluruh tubuh Anda untuk rileks dan nyaman. Anda akan tertidur pula sampai nanti pagi menjelang. Rileks, abaikan suara-suara yang lain. Anda hanya mendengarkan kata-kata saya saja. Saya sugestikan ketika Anda bangun di pagi hari, Anda merasa segar, batuknya hilang, sesak napas juga hilang. Anda akan sehat sekali. Sehat. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena hanya Allah lah Maha penyembuh segalanya. Relax, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Alhamdulillah, Om Mami sudah tidur pulas. Sambil tidur, sambil berzikir kepada Allah dalam hati. Subhanallah, alhamdulillah, Allah. Relax. Semakin nyaman, semakin relax. Oke, baik, saya akan hitung sampai 5. Nanti Anda akan membuka mata Anda, tapi dalam keadaan masih di bawah alam bawah sadar. Jika Anda paham, anggukan kepala Anda. Oke. Saya akan hitung sampai 5 ya. Anda akan bangun tapi dalam keadaan masih berada di alam bawah sadar. 1, 2, 3, 4, 5. Pelan-pelan buka mata Anda. Tidur lagi. Rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Ketika Anda mendengarkan petikan jari seperti ini, nanti Anda membuka mata ya, seperti ini. Membuka mata. Jika Anda paham, anggukan kepala Anda. Oke. Saya akan hitung sampai 5. Ketika Anda mendengarkan petikan jari, Anda membuka mata perlahan-lahan. Perhatikan baik-baik. 1, 2, 3, 4, 5. Tidur lagi, rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. 3, 4, 5. Tidur lagi. Rileks, nyaman, jauh lebih dalam, lebih dalam. Sekali lagi ya, ketika Anda mendengarkan petikan jari, Anda akan membuka mata Anda, tapi dalam keadaan masih berada di alam bawah sadar. Jika Anda paham, anggukan kepala Anda. Oke, pintar. 1, 2, 3, 4, 5. Tidur, rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Oke, saya sugestikan sekali lagi, Anda akan tertidur pulas sampai pagi nanti menjelang. Ya. Nanti akan dibangunkan pagi hari oleh istri Anda. Nanti pagi Anda harus mendengarkan suara istri Anda. Suaranya seperti ini. Sayang bangun, sayang gitu. Sayang bangun, sayang. Sayang bangun. Sayang bangun, sayang. Sayang bangun, sayang gitu. Sayang bangun, sayang. Oke, paham ya. Nanti pagi akan dibangunkan oleh istri Anda dengan suara seperti itu. Anda harus bangun. Jika Anda paham, anggukan kepala Anda. Oke, baik. Sekarang rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Tidur yang pulas. Perintahkan kepada seluruh tubuh Anda untuk rileks dan nyaman. Rileks, nyaman. Batuk Anda sembuh, nyesek Anda juga sembuh. Nanti pagi udah sehat seperti sedia kala, bugar. Saya sugestikan kepada Anda sekali lagi, perintahkan kepada seluruh tubuh Anda untuk rileks dan nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Sugestikan kepada diri Anda sehat, Anda sudah sembuh. Anda tidak batuk lagi, Anda tidak sesak lagi, sehingga Anda nanti bangun pada pagi hari dengan dalam keadaan sehat.
dan segar bugar. Rileks, nyaman. Tidur pula sampai pagi. Saya akan bacakan doa untuk tidur. Bismika Allahumma ahya wa amut. Tidur rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Alhamdulillah, berhasil. Nanti bangunnya pas pagi ya. Dan buang semua penyakit yang ada di dalam tubuh Anda. Anda sehat. Anda sehat. Dan Anda kuat. Rileks, nyaman, jauh lebih dalam, jauh lebih dalam. Jangan lupa bentar pagi ya dibangunin. Bismillah, Bismillah, Bismillah. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadhiru.